Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: серем тусъёс суредъёсын. Ужъёслэн авторзы Екатерина Мензарипова. Удмурт воргорон крезь шудэм улсын йырси чышке. Тодматском. Кызьы шонер тэтчано батут вылын, дышетском. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Пегӟи кадь. Шедьыды ай, сеньора Вероника, тӥ мынэсьтым нокытчы но уд пегӟы. Мар кулэ тыныд мынэсьтым? Кин тон сыӵе? Мон удмурт Зоро. Таиз тани куинь суретъёс. Муш суреданы соосты капчи вал, малы ке шуоно, соос куиньназы но сыӵе пальпотӥсесь, тунсыкоесь. Таиз Наталья Пугачёва, тоже самый пальпотӥсь пересь. Тани ӟазегъёсын, маръёсын суредай мон соосты. Эшшо кырӟась Светлана Ручкина, журналист Надежда Николаева но мукет удмурт тодмо азьветлӥсьёс аспӧртэм суредъёсын. Ижкарысь Эшъяськон юртын егит суредасьлэн Екатерина Мензариповалэн ужъёсыныз адӟытон усьтӥськиз. Нылаш шарж амалэз азинтэ. В основном суредасько мон шарж, со, ну, ӟуч сямен вераса, весёлое искажение лица человека со, не настоящий портрет. Со портретэз уг быгатӥськы мон суреданы тани. То синмыз мынам кырыж пӧрме, то ещё мар. И сэре мон малпай ини, тӥни таӵе тани шарж направление но вань ук шуыса. И утчай но, вроде, сыӵе, мар ай, тунсыко пӧрмиз кадь, сыӵе. Суредъёсын тодмо политикъёс но. Тани Владимир Невоструев но ачиз Александр Соловьёв. Ӟуч кизилиосты Екатерина удмурт шӧм пыӵатэ. Семенович тани гур дорын сылэ, удмурт дэремен, и пирожки пыже. Бераз самовар. А то ми, кызьы шуод, привыкли ни соосты адӟыны чебер чилясь дэремъёсын гинэ да, отын, пляжъёсын да, кытын да. И вот, а Басковез суредай мон отын турынаське шуыса. Удмурт дэремен. Татын ик «Эктон корка» студилэн кивалтӥсез Андрей Прокопьев но. Ассэ воргорон соку ик тодмаз, кельшисько, шуиз. Котьку тунсыко астэ мукет адямилэн синмыныз учкыны, адӟыны, кыӵегес тон потӥськод. Уката ик со шарж ке. Малы ке шуоно, шаржлэн шор сюлэм малпанэз адямилэсь одӥг палзэ возьматыны, куддыръя гипертрофированно шуом. Но со урод синмын учкем ӧвӧл, со ӟеч синмын, шуныт сюлмын лэсьтэм уж. Адӟытон ужалоз на быдэс толэзь, нош али Екатериналэн выль ужез потоз, быдэс бичет. Со покчиослы буяны чакламын. Бичет удмурт кылын тодматскыны юрттоз. Тани татын мынам пудо-животъёс. Тани тазьы со луоз. Татын тани цветной буямын ини та, а татын пиналъёс асьсэос буялозы. Буёлъёссэ мон басьтӥ. Секыт медаз луы пиналлы. Пинал адӟе вож цвет, вож буёлэз, и со вожен ик буялоз, а не кыӵе ке отын оттенокъёсын, теньёсын, мон озьы ӧй кары ни, а чтоб со детский мед луоз сразу, ну, синме йӧтымон сыӵе. Аслаз Екатериналэн кык пиналъёсыз, со выжыкыл дуннеын улэ. Суредъёсызлы сюжетъёс малпаны юрттэ семьяез но. Нош шаржлы черодын «Огыр-бугыр» программалэн нуисьёсыз. Ну всё, тани таӵе мынам Вероника Ваулиная пӧрмиз. Кельшоз-а, уз-а солы? Ну, секыт ӧй вал кадь суреданы. Раз, два, суредаськиз. Удмурт Зоро. Тӥляд потэ монэн ожмаськемды? Мон нылъёсын шпагатэк уг ожмаськиськы. Кутэ шпага. Мынам со школаысен мынны ӧдъяз ини. Одноклассникъёсме ӵышкисько, родственникъёсме, бӧрысь студентъёсты ӵышки. В общем, яраз со мыным уж. Дмитрий Семакин, стилист-визажист, вордӥськиз но будӥз Дэбес ёросысь Уйвай гуртын. Дышетскемезъя автоэлектрик. Ижкарын аслэсьтыз чеберлыкъя салонзэ усьтӥз. Нырысь ай малпал, что мон маке парикмахер луо или маке, мынам просто чышкеме потэ вал. Ну, яра со ачиз процессэз, отӥ басьтӥськод и кыӵе ке мукет адями луод. Здравствуйте. На стрижечку? Да. Раздевайтесь, проходите. Дима доры чышкиськыны трос калык ветлэ. Туннэ со та удысын вуын уясь чорыг кадь, зэмос профессионал. Вераны кулэ, армиын службазэ ортчытыкуз но Дмитрий автомат интые киосаз ӵемгес качы но йырси сынан кутылӥз. Армие басьтэм бӧрсьы мынам как профессия со мынэ ӧдъяз. Мынам службаын, всю службу, в общем, мынам чышки мон со офицеръёсты но, солдатъёсты но. Вот, чышкисько вал. После армии мыным сразу шуизы: вот, бертӥд ке, пе, мын дышетскы. Озьы Дмитрий йырси чышкисьлы дышетске, собере вить ар ужаса аслэсьтыз салонзэ усьтэ. Ужан интызэ удмурт ӵемо карыны тырше. Ачиз удмурт мусо дӥсен ужзэ лэсьтэ крезьлэн шудэмез улсын, калыклы кельше. Золото иногда подстригаться, и то вот какой обросший был. Но когда подстригут, совсем другой человек стою. Просто с девушками, допустим, сложнее найти общий язык. А с мужчиной? С мужчиной вот как бы, что тебе не нравится, допустим, показал, всё, устранили. А женщины ведь придираются ещё. Ар талэсь азьло Дмитрий быгатонлыкъёссэ паськытатӥз. Йырси чышкись сяна, со табере визажист, стилист, косметолог, массажист, туспуктӥсь. Киосыз зарни, паймоно кадь нырысь. Та воргоронлэн ужез ӧвӧл ук, но туала вакытэ чеберлык удысын трос пиосмуртъёсты пумитаны луэ ини. Даже не задумываюсь, ну, кинлэн со, кин солы ужаны кулэ. А то азьвыл всё равно же воргоронъёс в основном чышко вал. Вот, а какое-то время, видимо, Советский Союз распался или какие-то эти поменялись. Вот, опять нылъёсты отчы каризы. А азьвыл со изначально, соответственно, пиосмуртъёс чышко вал. Всё, быдтӥ. Кыӵе чебер. Чебер, я. Туж синмаськымон. Мон малпасько, воргоронлэн аслаз взглядэз вань шуыса, и со умойгес вала, кытчы карандаш добавить карыны, кыӵе помада поныны. Мон малпасько, пӧрмиз дыр шуыса туннэ образ. Дмитрий Семакин таин гинэ уг буйгатскы, азьланяз дизайнерлы дышетскыны малпа. Собере чеберлыкъя салонзэ эшшо но удмуртгес ӵемо кароз. Нылкышно-а, пиосмурт-а чышке тӥлесьтыд йырсидэс, со валтӥсез ӧвӧл ук, валтӥсез тӥлесьтыд мылкыддэ шӧдыны, сюлэмъя кельшымон тус кылдытыны быгатон. Нош Дмитрийлэн та ласянь усто пӧрме. Мон кушто тӥлесьтыд мазгадэс. Я! Ӟеч луэ, мадам Вероника. ОБ? ОБ. Огыр-бугыр! Егор! Котькуд пичи мурт яратэ бызьылыны, тэтчаны, шудыны. Бадӟым будыса яратоно ужъёс воштӥсько. Но батут вылэ султыса адями пичи дыраз вуэ. Соин ик котькуд кыкетӥез тэтчан со покчи пиналъёслы шуыса малпа. Но туннэ пумитаны луэ турлы пӧртэм батутъёсты. Вань нимысьтыз бадӟымъёслы чакламъёсыз. В основном приходят ребята, занимающиеся фристайлом на сноуборде, на лыжах ребята приходят, те, кто занимаются. Прыгают и на велосипеде есть тоже. В общем, те, кто в основном занимается экстремальными видами спорта. Батут бере соос трамплинъёс вылын, гурезьёс вылын лэсьто трюкъёссэс, вӧлято. Татын угось усьылыны сокем кышкыт ӧвӧл. Здравствуйте. Привет. Я бы хотел научиться прыгать на батутах. Не вопрос. Да? А вы можете научить меня первоначальным таким трюкам? Они со стороны красиво, и можно быстро научиться на которых прыгать. Но надо сначала посмотреть, что ты умеешь. Онди, студент Клабуков Эшмы, тэтчаны яратэ батутъёс вылын. Нырысь паймоно кадь, батутъёс вылын тэтчаны быгатыны кулэ. Но потэ ке тӥляд спортсмен луэмды, дышетсконо. Батут культивируется как олимпийская дисциплина, то есть это олимпийский вид спорта. Но для нас, сноубордистов и остальных экстремалов, это вспомогательный, так сказать, инструмент, который необходим тоже в подготовке. Батут спорт зэмзэ но олимпи шудонъёс пӧлын, пыртэмын со 2000-тӥ арын. Батут вылын тэтчало космонавтъёс но. Историез учконо ке, нырысетӥ батутъёс 30-тӥ аръёсы потӥзы. Кутӥськизы со страховка амал кадь. Нош 1948-тӥ арын Америкаын батут спортъя нырысетӥ чемпионат радъяськиз ини. Вот, руки в основном здесь. Выпрыгнул, наверх полетел. И потом, когда вниз полетел, приземляться будешь прыгать, раз махнул снова наверх, остановил руки, вверх полетел, вниз полетел и снова. Да. Круговое вращение, как бы сзади. Нош Клабуков Эшмы, оло, олимпи шудонъёсы вуоз ай. Дышетскись солэсь усто пӧрме, лэся. Ма, олимпи шудонъёсы ӧз ке но сюры, батут вылын тэтчан пайда гинэ ваёз. Развиваются все группы мышц, от шеи до ног. Развивается баланс тела и вестибулярный аппарат. Акробатика, она везде пригодится в жизни. В тех же падениях мы уже можем сделать правильную группировку и не получить травму. Спорт спортэн, нош куке тыныд лобаны луонлык сёто, татын номыр но кулэ ӧвӧл ини. Туж кельшиз мыным. Туж круто. Тужгес но мон дыши азьлань сальто карыны. Мон соку музъем вылын карисько вал, а али быгатӥсько батут вылын карыны ини. Мар кулэ тыныд мынэсьтым? Кин тон сыӵе? Мон удмурт Зорро. Нормально было всё. Мон удмурт Зорро.